Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. Un ik bün hier jüst op 'n Weg na mien Telt hen, wiel ik mi för miene Bärenjachten Boomsitz holen will. Un dor löppt mi de Kollegin hier över'n Weg. Ik bün jüst an Kieken, de is weg. Denn nehmt wi aver mal eenfach mal dissen Kollegen hier. Denn bruukt wi nich so lange, wo is he? Mit de Pistole rumtüdeln, so, do, so, jetzt nich bewegen, bitte. Ik maak jetzt en Foto. Jo. Dat weer de. Nix weert, aver mal wat anners, ne? As immer blots Bären, Bruunbären, Swattbären, Blaubären. Wat gifft noch? Wi sünd hier wiet genoog von Foort weg, also hier köönt wi woll al weer scheten. Un Lunge, herzlichen Glückwunsch, jawoll. So wie sik gehöört. Oh, en beten tröge. Ach, heff ik al opnahmen. Oh, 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 oh. Na ja, okay. Un wull ja egentlich noch en beten kieken. Ik doch, dat weer noch 'ne Spoor. Aver nee, Quatsch. De Koort weer ok ja inblendet. Ja. So. Ja, un beten, ach nee, gor nich oprecht, en beten gauer. Dat düürt dat nich so veel Tiet in Anspruch hier. So. Oh, mi fallt jetzt in. Hier is ok wat ganz Interessantes. Aver ik glööv, dat wies ik jo. Oder wies ik jo dat? Dat wies ik jo naher mal an'n Enn von de Bärenjagd. Is ganz lustig. Dat hett ok al mal een bi YouTube optekent. So, 98 %. Mist, dor passt keen Boomsitz mehr rin. Aver de Piele köönt dor rut. Dor heff ik noch 10 von. Mehr bruuk ik dor ok von nich, so. De beiden hau ik dor ok mal rut. Ik heff dor noch negen von. So. Of ik dor den Boomsitz woll rinkrieg? Large Equipment. Fünf. Wat? Dor steiht fieve. Kapazitätskosten? Fieve. Aver ik bün doch bi 87. Wenn ik de Freteree dor rutnehm. Kapazitätskosten is 82. Ach nee, hier, Entschuldigung. Dor mutt noch wat anners rut. So geiht ja nu nich. Ik bün jetzt bi 16. Ik mutt noch, mien Campingdings bruuk ik hier nich. 76. Kiek eens, denn kann de dor rin. Ha! 73. Geiht de dor nu in? Ja. Goot. Un kann ik jetzt villicht noch een Paket von de blauen Böhnkes dor weer indoon? Nee, dat nich. Okay, egal. Denn mööt wi dormit utkamen. Woveel heff ik dor noch in? Fieve. 100. Goot. So. Ik gah denn weer torügge na mien Dingens. Un wenn weer wat gifft, denn sehn wi us weer. Bit foort. Aver ik will noch even wat kieken. Dor heff ik ok so'n Boomsitz. Un dor is wat ganz Lustiges. Aver dat wies ik jo villicht noch mal. Of ik dat noch in disse Staffel maak, weet ik nich. Aver dat maakt Spaaß. Dat heff ik ok mal op YouTube funnen. Ganz lustigen Filmke. So, also, denn, wie geseggt, wi seht us. Un wieder geiht. Ik heff mi jetzt hier boven op mien Boomsitz verkrümelt, de ik mi jüst haalt heff. Un ja, jetzt is hier en Swattsteertbock in Anmarsch. Ik wacht jetzt ok al 'ne Ewigkeit hier op en poor Swattbeeren, aver dat lett nu, as wenn sik dat hier nu erledigt hett. Wiel de Fährten, de hier noch alle weren, de sünd alle verswunnen mittlerwiel. Un dat is meist en Teken, dat hier to erwarten is, dat, so lang wie ik hier rümrenn, nix mehr passeert. Egentlich schaad. Entschuldigung. Aver wenn nich anners, denn maken wi dissen Deel hier vull un denn geiht dat weer in't Water, in'n Sumpf. Dat Foort hett nämlich 'ne Attraktivität von över 70 al weer. So, ik höör jetzt lopen. Dor. Dor is se. Mööt wi mal kieken, wo wiet is se weg? Da, da, da. 26 Meter. Aver ik roop hum noch eenmal, dat se en beten dichter rankamen kann. So. Laat doch mal noch en beten dichter kamen. He mutt jetzt bloots günstig kamen. Ik kann mi hier op dat Ding nich bewegen. Ik kann mi bloots dreihen. So, jetzt will ik mal mien Glück versöken. 20 Meter, tweede Pinn, glööv ik, dat weet ik jetzt nich. Dor so. Dat so drapen heff, kumm, ja. Mal sehn, of ik sehn kann, wo he henlöppt. Nee, dat kann ik nu nich mehr sehn. Ja, dor achtern hett se ok keen Lecht. Dor hebbt wi ja Glück hatt. Dat weer ja noch eenfach. In'n Moment is ja nix in Arbeit hier, ne, denn köönt wi ja even dor henstappen. Ach, man kann ok so sehn. Aver ik gah doch en beten in de Hocke gahn. Ah, jetzt kummt hier noch en Wiefken, aver dor roop ik nich achteran. Heff keen Lust mehr op. Oh, hier, dat is en Placken, dat is Lunge, Hart, hier dat. Lunge, Hart, jawoll. Dat stell ik mi interessant vör, so in realen Leven. Dat gifft ja nu vele, de in Kanada, de jagen bloots hier mit disse Amboss. Un ja, dat weer ja ok mal wat, wat man mal mitmaken schull. Aver ik weet gor nich, of ik dat kunn. In realen Leven op en Deer scheten. Wiss nich. Also, ik weet, vör Johren hett mien Süster mi mal anropen un fraagt, of ik 'ne Katte dootmaken kunn, wat för Katte ünner dat Auto kamen. Dor heff ik noch vörher noch seggt, keen Problem. Un as ik denn vör de Katte stunn, dor heff ik de fein op en Deken leggt, in Auto packt un bün dormit na Tierarzt fohren. Dor harr ik keen Courage to, de irgendwie ok bloots noch wat antodoon. Schulterblatt, rechte Lunge. Ja, dat is goot. Harr en beten deper kunnt, denn harr ik dat Hart hatt, aver jo. Lungenschutz is immer goot. Nee, dor bün ik dor fein mit na'n Tierarzt hengahn. Un glööv, dat was ok beter. Alles annere was för mi ok nich akzeptabel ween, glööv ik. So, also een kunnen wi jetzt ja noch. Na ja, ik sett mi weer baven op mien Sitz un wenn wat is, denn sehn wi us weer. Ja, dor bün ik al weer. Entschuldigung. Nu bün ik hier ankamen un jetzt kiek mal dor. Dor steiht doch vör mien Boom, wo ik seten hebb, en Schwarzsteppwiefken, de verzweifelt na mi söcht, wat ik hier ropen hebb. Ik roop den jetzt noch mal, dat de in disse Richtung kummt. Un denn wüllt wi mal even sehn, of wi de ok noch even afschalten köönt. Aver anschienend doch woll nich. Wi maken jetzt Schwarzsteert ferngestüert. Gaff ja fröher mal op ProSieben. Wie heet dat noch? Elten ferngesteuert. Na, hier geiht lang. Ja. Büst du denn dösig? Also, dat geiht doch. Kiek es. Denn kumm du man. 26, 25, 24, so, bit bi 20 Meter. Bit bi 20 Meter. Oh, dat weren mehrere. Hoffentlich is dat hier nich to wiet afhaut. Jo, du Lungeherz, na, kiek es. De is ja woll hoffentlich jetzt nich allto wiet afhaut. Ik glööv, ik loop mal wat gauer, wa? Schiet to laat, na ja. Du achterliche. Ja, dat weer ja goot. Jo. Jo. Man immer goot, wenn man vernünftig drapen deit, dat is immer wat weert. Denn spoort man sik Masse Renneree. So. Un. Oh, 19 Meter. Oh, 20 Meter. Dat weer. So. So, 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 so. Ik wull ja keen so mehr seggen. Ah. So. Wat nu? Ja, ik glööv, also, dissen Deel beende ik hier. Un denn wessel ik dat Revier. Dor ik glööv dat nich, dat ik hier noch groot wat scheten worr an Swattbären. Ja, un wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Dor seht ji, wo 't wieder geiht. Bit denn, winke. Ach, ja, un vergeet den Duum un den Kommentar bitte nich.